Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтӕй стырдӕр мызд, РИА Новости сӕ рейтингы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй разындис паддзахадон кусджытӕн. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы паддзахадон кусджытӕ мӕй исынц 48 мины. Иннӕ регионты хсӕн алыхуызон къабӕзты мызды бӕрцӕй бацахстам 74-ӕм бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ республикӕйы бирӕ паддзахадон кусджытӕн фӕкастысты худӕг, кӕцыдӕртӕ та дзы ӕрынкъард сты. 2000 дыккӕгӕм ӕмӕ 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ хӕдтулгӕтӕ тӕрыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ кӕмӕн уыд, уыдонӕн ма бӕздзысты ноджы ӕртӕ азы, фехъусын кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрад. Барты мгъуыд фӕдӕргъвӕтин кодтой, цӕмӕй шофыртӕн ӕнцондӕр уа. Уымӕй уӕлдай ма уый руаджы министрадӕн дӕр куыст фӕкъаддӕр уыдзӕнис. Цӕгат Ирыстонӕй майорӕн Датиты Аланӕн лӕвӕрд ӕрцыдис Уӕрӕсейы хъайтары ном. Алан у летчик ӕмӕ йӕ хӕдтӕхӕг Су-35С-ӕй ӕрыппӕрста авд знаджы хӕдтӕхӕджы. Йӕ ратахтӕй иу рӕстӕг йӕ машинӕ ссыгъди ӕмӕ летчик рагӕпп кодта знаджы территорийыл. Зӕххӕй лыхсгӕ кодтой афтӕмӕй. Уӕззау цӕфтӕ кӕд уыдис, уӕддӕр йӕ къухы бафтыдис знаджы ӕрхъулайӕ рацӕуын йӕхиуӕттӕм. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард ӕхсӕз адӕймаджы. Сунжӕйы цӕрӕг Базаты Руслан, Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Уртаты Виталий, Алагиры цӕрӕг Тлатты Зауыр, Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ Федор Пащенко, стӕй Алексей Ликезов ӕмӕ Стур-Дигорайы цӕрӕг Гобеты Серго. Абон бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 198 адӕймаджы, Хуссарӕй та 19. Дзӕуджыхъӕуы Ленины номыл тӕрхондон ӕнӕркастӕй ныууагъта Цъыккаты Земфирӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ цы иск балӕвӕрдта, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зианбаййафӕг фарс фарон кӕй балӕвӕрдта моралон зианы тыххӕй 15 милуаны бӕрц компенсацийы тыххӕй иск. Суды куыд зӕгъынц, афтӕмӕй искмӕ не ркастысты, хъастгӕнӕг ӕрбадтмӕ кӕй не рбацыдис, уый тыххӕй. Психоневрологион интернат «Милосердие» кусджытӕ нын нӕ редакцимӕ ӕрбахастой сӕ хъаст. Интернаты медсестра нын цы хабӕрттӕ радзырдта, уыдонӕй ис бацӕуын тасы. Нӕ дзы фаг кӕнынц хостӕ, гӕрзтӕ, рынчынты хсӕн уыд суицидтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр проблемӕтӕ. Уыдӕтты фӕстӕ нӕ редакци сфӕнд кодта уырдӕм ныццӕуын ӕмӕ хи цӕстытӕй ӕркӕсын, рынчынтӕ цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ. Арвыстам дзы ӕртӕ сахатӕй фылдӕр ӕмӕ цы федтам нӕхи цӕстытӕй, уый равдисдзыстӕм сымахӕн дӕр. Ӕрмӕг ма абон у бакӕсын уӕ бон нӕ социалон хызты. Они мои правые руки, она правая рука. Да, я предупредила, что там этот... Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!